Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Ces lub sij hawm no lossis hnub no kuv rov qab los thaij ib qho video no rau peb cov phooj ywg sawv daws nrog kuv saib ke na. Kuv yuav los thaij peb tej txiv kas fes na. Peb nyob teb chaws no ces yog ua tej txiv kas fes no xwb, tsis pom qab ua ib yam dab tsi. Los ua nyiaj li ces yog lam tu tej txiv kas fes no xwb na. Es twb pib sab lawm no cov phooj ywg na. Pib sab lawm ces tsis ntev ces wb tau de lawm os. Tej tsob sab mas sab ho, tej tsob kws tsis sab ces tseem ntsuab zaum cia na cov phooj ywg na. Cov kas fes no zoo nkaus li sab txhij txhij txhua li na. Qhov kws sab ces sab, qhov kws ntsuab zaum ces tseem ntsuab zaum cia na. Es kuj tsis tau sab tas zoo ib yam li tej tsob no mas, tej tsob tau sab ib lub li no. Ho mus rau tej tsob no ces na, twb xav sab ho, ob hnub yim wb twb tuaj xaiv xaiv ces nim no ces sab dog dig no na. Tej tsob no na, cov kas fes no ces sab li no xwb na. Ho yog cov kws yus txuas tau zoo li no no ces cov no nws ho sab qeeb zog, nws ho sab qeeb no na yom cov phooj ywg yom. Wb cov kas fes ces wb tsis muaj chiv txaus tso hab tso chiv tsis txaus li ces wb cov kas fes tsis tsheej li na. Yus pum luag tej zoo zoo tab sis mas yus cov mas tsis zoo li na cov phooj ywg na. Tej tsob no twb pib sab na, twb pib lab lab qhov lub lawm na. Tej tsob no ces yog tseb no, tseb no los tseb ua, kuv nyuam qhuav txuas, wb nyuam qhuav txuas ces tsum no ces wb muab tav ntsis na, wb tav ntsis ces tseg li no xwb yom. Tseg no xwb tej zaum ces xyoo no nws nyuam qhuav txi me ntsis, lwm xyoo ces nws mam txi ntau na na. Sab dog dig li no, sab tas ces ntshe yus twb muab de mus pauv thaj noj tas os cov phooj ywg. Yus tseem tshuav nuj tshuav nqe ntau ntau mas txhawj kawg nkaus li. Tsis muaj txiv kas fes li, pum kav xwb no yom. Tej tsob no ces xyoo no wb muab de tas ces wb yuav muab ntuv, muab ntuv pov tseg. Es wb nyuam qhuav txuas tus no nyuam qhuav luaj no, wb txuas na, txuas no, nyuam qhuav luaj no, yuav muab de tas no ces wb mam li tseg tus kws txuas xwb yom, es tus kws ces wb tsis yuav na. Tsob no mas sab tshaj plaws. Tej no sab dog dig thiab na cov phooj ywg. Tej kas fes no es sab tsis sib txhij li yom, sab dog dig xwb. Yuav kom yus de los nws kuj tsis tsim yus de hab, yus tsis de los nws zeeg tas xwb na cov phooj ywg. Tsob no mas tsis tsheej li lawm. Wb kuj txuas ob tug twb hlav hlav no lawm tab sis xyov puas tsheej os. Los thaij me ntsis no rau peb cov phooj ywg uas mej kuj tau los koom kuv thiab saib tau rau kuv saib xwb na. Es txawm tias kuv thaij tsis tau zoo na, kuv lub maiv pum tsis zoo los peb cov phooj ywg ua siab ntev hab txhob xav li cas na. Wb qhov tej ces tas qhov no xwb, txij tsob no rov tom no xwb, ho cov tom u mus ces yog lawv li na. Wb cov kas fes ces tsawg tsawg li xwb, qhov Qhov ntawm no ces tsawg tsawg aiv li xwb yom. Sawv daws dig li no mas yus tsis khoom tuaj de li mas xyov li lauj. Seb txog thaum yus khoom tuaj de ntshe nws zeeg tas lawm lauj. Saum tim no ne, saum tim no nws twb sab dog dig li no lawm ne. Ho wb ces wb kuj tsis khoom tuaj de li thiab. Wb tsis khoom tuaj de li ces ntshe yuav yog tej hnub tshav ntuj wb mam tuaj de na. Tej tsob no ces twb tsis tau sav, nyuam qhuav daj daj xwb na. Qhuav daj daj twb tsis tau sav li na. Tsob no, tsis no yus sav dog dig, ib txhia ces twb zeeg tas rau hauv paus cov phooj ywg. Qhov no mas zeeg daj vog lej vog nyob rau hauv tej no xwb na. Ces hnub no kuv nyob tsev lug lug nag, kuv nyob tsev ces kuv ho lam tuaj saib teb es kuv lam los tais ib nyuag qhov li no ntsib peb sawv daws xwb yom. Txawm tias thaij tsis tau zoo los peb cov phooj ywg los saib na, es ho pab txhawb nqa kuv thiab, ho pab caum kuv, kuv ua tsaug ntau ntau na. Tej tsob no ces twb sav dog dig na. Tsob no no ces nws tsis yog cov txuas na, nws yog cov kws thaum yus cog no ces nws kuj ib sav zog yom. Xyoo no ces mus muaj kab mob ces ntshe lwm qhov tuaj neeg tsis kav tuaj nrog wb ua zog de kas fes lawm lauj. Yog yus de xwb mas tej zaum yus li kuj tsis ntau tab sis yog yus de xwb mas ntshe yus yog de ib ob lub hlis yus mam de tas os. Tej tsob no twb tsis tau sav li na. Tej tsob no ces sav dog dig. Tsob no ces xyoo no wb de tag ces wb muab ntuv pov tseg no na. Wb muab ntuv pov tseg, wb tseg ob tug wb nyuam qhuav txuas no xwb. Es cov saum no no ces wb muab de tag no ces muab npawv du lug laim pov tseg na. Nyob rau xyoo no no ces mus mob li ces tsis muaj neeg tuaj nrog de, tuaj ua zug de kas fes li ces yus cia de yus xwb, de de kom txog ntsuas tsiab peb caug cov phooj ywg. Cov phooj ywg uas nyob rau hauv YouTube na, yog leej twg pum leej twg kam no ces tuaj nrog peb pauv zug de kas fes na yom. Wb pauv zog na yom, wb pauv zog de txiv kas fes na. Es kuv los thaij li no, los ntsib peb cov phooj ywg sawv daws li no xwb es mam nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws na. Es mam sib ntsib dua lwm zaj video na. Es nyob zoo peb cov phooj ywg sawv daws.